CRP tum ben CRP tum ta thang ta padik dar dun de tu amar alang litum hala strong room ar lo che da dab legi lut kali hala pui hian na tu counting hall na tu le ne finisi ki le dam ji do hala da kam klem dam kai no bangke hala strong room along si strong room ang lu dan tu ka do we along preda ani cho thai do umati di ka ke sita alang litum hadak si ani cho dam ji tu si ke thai hadak si kang ni dam tu lama si ilitum amuni tum guard tu alang litum phan plung dun ju la dak churan ne halong prek churam ko la pu ya lam ni la si lai hwe tem ke tempering phan si ke claim dam po ka ma tha ke di athema bluetooth se lami pulate te bokhet nahi po ma ti ala strong room te la phan lo rakom la lang litum ke thai ke ako lang dung peme mi te strong room mata impuju bon la tu la non jo thom jo phi do lang alang litum ka puya phan bor iji la si nitum la returning officer la pen district commissioner SP atom man chuning rilo alang litum non pen para ke la son asapta elaw le den hala CRP atum ta ilitum hanya strict o seta hala yadaw komputer munitum hanya strict te la bang ya ma hu me alam tangan ada pula butut ke penikala room strong pen te bokane personally ipuli bangala non ke penikala butut pen assistant bonan I panse kapin chong ka se ka bodi la son ni hala magazine long por helong teng e di bluetooth pen te bok head pen te la bluetooth pen hala arlo computer hala EVM arlo ke dotang aport he di polong alakha he di akalakha number he di hala number mane EVM number kali hala vote ki ko an hala lar de tu si ko ni tu ka julong lage magazine long se tok batai si ni por he dun lo la si la son dai claim ni pulo ne pilo ni ang hala tunge jadab computer ke computer account lo se claim lo mati hala tum chini ulo la ya kam